Koj txiv, koj txhob pw pw thiab, tawm hauv lub txaj los mus thiab. Txom nyem ua noj ua haus lawm, wb yuav mus nrhiav ib qho teb ua noj ua haus los mas koj txiv. Luag tej mus luaj teb tag lawm, koj pheej tsis tawm hauv lub txaj los li. Luag tej twb mus liaj teb tag los mas, ua cas xyoo no koj tsis ntab ntws li na koj txiv, yuav ua teb los tsis ua na? Koj niam, tej teb lawv tsis tau ua li os. Lwm hnub luag tej nplej siav siav, wb mam mus ua zog hlais li plaub tsib hnub xwb ces noj tsis tas li os koj niam. Tshav kub kub os, kuv tiv tsis tau tshav li os koj niam. Nyob twj ywm os, koj nyob tsis taus no los koj ho mus ua koj. Koj txiv, koj tus neeg ntawm koj ces hais mus ua teb thaum twg mas hais qhov tshav kub, hais qhov mam ua zog noj nkaus xwb os koj txiv. Ua ntawd mas nkees dhau ces cia haus cuaj ib xyoos tso xyoo no na, ntshe kab phaub yuav rov qab huam dua lauj. Hais txog mus ua noj mas tsis kam li. Nej cov neeg zoo nraug koj mas hais lus nyuaj dhau los koj txiv lauj. Hais tsis los mas, tshav kub kub na, wb twb niaj xyoo tsis ua wb twb tau noj ne, wb twb tsis tau haus cua ne, koj niam. Yog koj nyob tsis taus ces koj mus ua koj xwb los mas, cas hais lus ntau luaj. Sawv lawm koj, kuv yuav pw. Tsis paub hais tias los nkees nkees no cas, tshav kub kub na, tawm mus nram zoov hliv cua, peb luag dub tag lawm na, tsis zoo nraug lawm ces thaum ntawd ces ho hais tias luag tsis zoo nraug ces tsis xav yuav luag, mus nrhiav tus tshiab thiab na. Tsij khiav mus peb, kuv yuav pw. Koj tsuas zoo tham xwb tsis zoo yuav, ntsia koj niv xais xwb ces paub txhua. Koj yog hom txiv ua tsis tag cua, yog yuav koj ntshe laj ua neej tuag. Tau cov niag txiv tsis ua liaj ua teb mas dhuav siab heev lawm. Paub li thaum ub txhob yuav, lam tham xwb txhob yuav, thiaj tsis lwj siab tau npaum no. Ces thaum ub yus cia li yuav thiab tiag, ces kuv tsis paub hais li os. Tsam no ces tsis muaj leej twg nrog yus nyuaj siab, yus nyuaj yus siab ib leeg no tiag. Ntshaw cov txiv zoo nraug ces zoo li no los mas, tsis ua noj ua haus los tsuas zoo nraug xwb. Ob, cas tus leej muam tod mus dab tsi los cas kho siab luaj ne? Nim haub nkauj kho siab zim xwb, mus nrog nws hais lus seb. Nyob zoo tus muam, mus dab tsi los cas kho siab ua luaj na los? Tus muam, cas kuv twb hais kuv cov lus tsis tau tas los koj tseem sim khiav los tsis tos kuv na. Tos kuv nrog koj tham peb los tso mas. Zoo nraug npaum kuv no es koj tsis nyiam li cas koj cia li khiav los koj tsis tos kuv, koj tsis paub hais tias cov neeg zoo nraug li peb cov no muaj tsawg tsawg no los? Koj tseem tsis nyiam kuv thiab ces tas li os tus muam, zoo nraug cuag phej Kaus Lim no xwb na, koj tseem tsis nyiam thiab. Leej nus, koj yeej zoo nraug kawg, tab sis nyooj lauj, kuv tus txiv ces tseem zoo nraug li koj thiab, thiaj tsis mus nrog kuv ib hnub noj. Cov neeg zoo nraug li nej, tub nkeeg tub nkeeg tsis ua ib hnub noj li. Yeej zoo nraug kawg, tsis pom yeej pom kawg, tab sis yeej muab zoo nraug mus rau feem tub nkeeg dhau. Kuv tus txiv na, koj twb hnov kuv hu nkauj ne puas yog? Cov tub nkeeg dhau, kuv lwj siab mus no kuv thiaj li hu txoj nkauj na. Es koj twb hnov kuv hu txoj nkauj neeg zoo nraug tub nkeeg na, koj tseem los caum kuv tsi? Cov neeg zoo nraug koj na, yeej tsis nrog yus ib pluag noj li na. Txhob caum caum kuv, ntshai cov neeg zoo nraug kuv. Hluas nkauj, hais tsis li koj na, cov neeg zoo nraug nws tub nkeeg txhua tus cas na. Yog li ntawd koj tus txiv yog Hmoob tsi? Yog tub nkeeg luaj li. Yog koj tseem tau peb cov Hmoob Yaj no thiab mas, kab kiag hais tias yog kuv tau koj mas koj yeej tsis tau ua ib hnub teb li na. Kuv ua li kuv ua xwb hos hluas nkauj. Yog tias txiv mas zoo nraug los raws tub nkeeg thiab ua li no ces peb cov neeg zoo nraug no ces yog tsis tau poj niam yuav li las. Yog li ntawd na, koj tus txiv yog Hmoob tsi yog li na? Yog kuv niag txiv ces tseem yog Hmoob Yaj no mos. Es yog koj tseem yog Hmoob Yaj thiab ces kuv xav tsis yuam kev li os ntuj. Tub nkeeg ib yam xwb, cov neeg zoo nraug. Kuv nyob os, txhob caum caum kuv. Yog koj tseem yog Hmoob Yaj thiab na. Neeg zoo nraug noj tsis tsau thiab neeg zoo nraug pab tsis tau li os tam sim no na. Txhob caum caum kuv os. Nws tus txiv tseem yog Hmoob Yaj thiab. Yog kuv xav hais tias kuv thiaj tub nkeeg xwb no los hos, ua cas nws tus txiv tseem tub nkeeg tshaj kuv thiab. Yog cov Hmoob Yaj na zoo nraug npaum no los txog qhov twg los hnov lub koob tub nkeeg nkaus xwb, ua cas tau poj niam yuav lauj. Cas pas tas kuv yeej tsis qab hais rau nws hais tias kuv yog Hmoob Hawj los yog Hmoob Thoj thiab no ne, tseem qhia ncaj qha hais tias yog Hmoob Vaj thiab no ne.